Chiko duduk di bangku kayu tua di halaman kampus, menatap daun-daun berguguran yang dibawa angin sore. Hembusan itu lembut namun dingin, seolah membawa sesuatu yang tak bisa ia katakan. Langit menggurat warna keemasan. Di antara bayangan panjang pepohonan, Chiko melihat pantulan dirinya di jendela fakultas, samar dan bergetar oleh cahaya. Ia berpikir, mungkin di balik bayangan itu ada versi dirinya yang lebih berani, versi yang mampu bicara tentang apa yang ia rasakan. Setiap hari ia datang lebih awal ke kampus, duduk di meja kedua dari depan, dekat jendela, agar bisa melihat seseorang lewat di luar kelas. Sela, rambutnya sering diikat tinggi, langkahnya ringan, membawa aroma pagi yang membuat hati Chiko berdegup tanpa alasan. Ia tahu rasanya aneh, mencintai seseorang tanpa pernah benar-benar menyapanya. Tapi cinta, baginya, bukan pertemuan. Ia hanya arah yang tanpa peta. Di perpustakaan, di antara rak buku, Chiko sering duduk paling belakang. Kadang membaca buku tebal, kadang hanya menatap halaman kosong. Setiap kali angin dari ventilasi kecil berhembus, ia merasa Sela hadir di pikirannya, bukan sebagai orang, melainkan bayangan dari kerinduan. Sore hari sering membawa cahaya yang lembut di kampus itu. Langit melengkung pelan, dan burung-burung melintas seperti tanda tangan alam di kanvas langit. Di saat seperti itu, hati Chiko bergetar. Ia tahu rasa ini tidak wajar. Tapi siapa yang bisa memerintah hati? Pernah satu sore hujan turun, hujan kecil, lembut, membasahi halaman kampus. Sela berjalan dengan payung kecil. Chiko berdiri di bawah pohon besar, menatap dari jauh. Ia ingin memanggil, tapi suara tenggelam oleh bunyi rintik. Ia hanya berdiri, membiarkan waktu lewat di sela tetes air. Setelah itu, bayangan Sela hilang di balik gedung kuliah, dan Chiko tetap di sana, membiarkan tubuhnya basah. Hujan dan cinta, keduanya punya cara yang sama untuk menyentuh tanpa izin. Malamnya, di kamar kos, Chiko menatap dinding polos dan menulis satu kalimat di buku catatan. Ada seseorang yang selalu datang dalam diam. Ia menutup buku itu dengan perasaan yang tidak selesai. Hari-hari berlalu seperti lembar kalender yang tercabut cepat. Kuliah, tugas, rapat, namun pikiran Chiko tetap berlabuh di satu titik. Senyum yang bahkan tidak ditujukan padanya. Ia merasa lugu, tapi juga lemah. Dalam hatinya, cinta itu seperti denyut rahasia, hidup di sela-sela rutinitas yang kaku. Ia tak tahu harus berbuat apa, selain membiarkannya tumbuh liar. Pagi berikutnya, ia melihat Sela membaca di taman depan fakultas. Angin meniup ujung rambutnya, halaman bukunya bergetar halus. Chiko berhenti di tangga, hanya berani menatap dari jauh. Hatinya menjerit, tapi bibirnya tetap diam. Ia sadar, mungkin cinta seperti ini tidak membutuhkan keberanian besar, hanya ketulusan untuk tidak melukai siapapun. Beberapa minggu kemudian, mereka satu kelompok tugas. Chiko mencoba tenang, meski dadanya berdebar. Ketika Sela menulis di papan, ia memperhatikan goresan spidolnya yang rapi. Huruf-huruf kecil yang entah mengapa terasa akrab. Itu mungkin saat terdekat mereka, tapi juga terasa paling jauh. Seusai pertemuan itu, Chiko berjalan pulang sendirian. Ia mengingat bagaimana jarak di antara mereka tetap ada, bahkan ketika mereka duduk bersebelahan. Seperti dua garis lurus yang panjang tapi tidak pernah berpotongan. Malam turun di kota. Dari jendela kamarnya, Chiko melihat lampu jalan berkedip. Ia merasa semua hal di dunia sedang bergerak kecuali dirinya. Di sela kesunyian, ia menulis lagi di buku catatannya. Aku tidak tahu kenapa hati selalu memilih jalan yang rumit. Hari berikutnya terasa sama. Chiko datang ke kelas, mendengarkan dosen berbicara tentang kehidupan dan pilihan. Ia berpikir tentang pilihan yang tidak pernah ia buat, tentang kata-kata yang tak pernah ia ucapkan. Di kantin kampus, Chiko melihat Sela duduk dengan teman-temannya. Tawa mereka pecah seperti percikan cahaya di sore hari. Chiko tersenyum kecil, bukan karena bahagia, tapi karena akhirnya mengerti bahwa ada kebahagiaan yang tidak harus dimiliki untuk bisa dihargai. Musim ujian datang. Semua orang sibuk. Wajah-wajah lelah memenuhi lorong fakultas. Sela jarang terlihat. Chiko merasa kampus menjadi lebih sepi tanpa kehadirannya. Di meja belajarnya, buku-buku terbuka tapi pikirannya mengembara jauh. Ia teringat bagaimana semuanya dimulai. Tanpa perkenalan, tanpa alasan yang jelas. Ia hanya melihat, lalu jatuh, lalu terdiam. Ia tidak tahu apakah itu cinta atau sekadar kebiasaan untuk merindukan sesuatu yang tak bisa dimiliki. Hujan datang lagi suatu sore, kali ini lebih deras, mengguyur genteng kos-kosan, menutup suara kendaraan.
Chiko duduk di tepi jendela, menatap genangan air di jalan kecil di bawahnya. Ia berpikir, barangkali cinta memang seperti hujan. Tidak bisa ditahan, tapi juga tidak selalu datang di waktu yang tepat. Hari libur semester tiba, kampus sepi. Teman-temannya pulang ke rumah. Chiko tetap di kota. Ia berjalan ke taman kampus. Duduk di bangku yang dulu sering ia pandangi dari jauh. Angin membawa aroma rumput basah, dan matahari menembus ranting pohon. Ia menutup matanya sebentar. Di dalam hening, ia mendengar suara yang bukan suara siapa-siapa. Hanya gema hatinya sendiri. Kalau aku pergi, apa perasaanku akan ikut diam? Pikirnya pelan. Malam hari, lampu-lampu kos menyala. Dari jendela, Chiko melihat bayangan dirinya di kaca. Muda, ragu, tapi penuh rasa. Ia menatap dalam-dalam, seolah mencoba berbicara pada orang di dalam pantulan itu. Hari-hari berikutnya berjalan lebih cepat. Semester baru datang lagi. Wajah-wajah baru memenuhi koridor kampus. Chiko merasa dunia terus berputar. Hanya perasaannya yang tetap. Suatu pagi, tanpa sengaja, ia melihat Sela lagi di halaman fakultas. Wajahnya tampak lebih dewasa, matanya lebih tenang. Chiko berhenti sejenak, menatap dari jauh. Ada getar kecil di dadanya, tapi juga ada ketenangan yang belum pernah ia rasakan sebelumnya. Ia menyadari sesuatu. Perasaannya tidak lagi sama. Bukan karena cinta itu hilang, tapi karena ia telah belajar membiarkan. Hari itu, ia pulang dengan langkah ringan. Di tangannya, buku catatan lama yang hampir penuh. Di halaman terakhir, ia menulis kalimat penutup. Beberapa cinta memang tidak untuk dimiliki, tapi untuk mengajarkan kita bagaimana mencintai tanpa meminta balasan. Ia menutup buku itu dan tersenyum kecil. Hatinya tidak lagi berat. Malamnya, di balkon kos, Chiko menatap langit yang dipenuhi bintang samar. Ia menghela napas, merasakan udara malam masuk pelan ke dadanya. Di bawah sana kota berisik dengan kehidupan, tapi dalam dirinya ada keheningan yang damai. Waktu terus bergerak. Chiko lulus kuliah. Ia bekerja di tempat baru, berkenalan dengan dunia yang lebih luas. Tapi di suatu malam tertentu, ketika udara terasa sama seperti dulu, kenangan itu datang. Tidak menyakitkan, hanya lembut seperti melodi lama yang terdengar dari kejauhan. Ia tersenyum setiap kali mengingatnya. Bukan karena ingin kembali, tapi karena akhirnya ia bisa berdamai dengan perasaannya sendiri. Beberapa tahun kemudian, Chiko berjalan di kampus lamanya. Gedung-gedung masih sama, hanya warna catnya berubah. Ia duduk lagi di bangku kayu tua, tempat ia dulu menatap Sela. Angin sore masih berhembus, membawa aroma rumput dan suara jangkrik dari kejauhan. Ia menatap langit, dan untuk pertama kalinya dalam waktu lama, hatinya terasa tenang. Ia tahu, cinta tidak selalu tentang memiliki, tapi tentang mengerti kapan harus diam dan kapan harus melepaskan. Dalam diam itu, ia merasa ringan, seolah setiap kenangan telah menemukan tempatnya sendiri. Tidak di masa lalu, tidak di masa depan, tapi di dalam dirinya.